Horlama, nefes alma sırasında havanın dar bir alandan geçerken çevresindeki yumuşak dokuların titreşimiyle ortaya çıkan sestir. Pek çoğumuz horladığımız halde bunu reddederiz. Pek de sevilen, sevimli bir durum değil gibi horlama. Ama daha da önemlisi şu ki, o da bu durumun sağlıksız olması. Horlama, eğer uykuda solunum düzensizliklerine neden olmuyorsa, basit bazı önlemlerle hafifletilebilir. Hatta direkt yok edilebilir. 1. Kilo vermek ve fit olmak horlamayı azaltır. 2. Akşamları yemek yememek önemli. Saat 7'den sonra mutfakla irtibatı kesmek doğru olacaktır. 3. Yüksek yastık tercihi horlamanın önüne geçmek için bir başka yöntem. 4. Nefes problemi yaşayanlar için eczanelerde bulabileceğiniz burun bantları oldukça yardımcı olacaktır. 5. İlginç bir yöntem de sırta tenis topu büyüklüğündeki bir top bağlayarak yapmaktır. Sırt üstü pozisyonda horlama daha sık ortaya çıktığından kişi uykuda her sırt üstü pozisyona geldiğinde toptan dolayı rahatsız olacak, bu yüzden belki farkında bile olmadan yana dönecek ve horlamadan uyuyabilecektir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsan çok seviniriz. Haftaya tekrar görüşene dek hoşça kalın.